Hav zoov loj li loj, dav li dav, twb tuaj tau ob peb hnub no lawm, nrhiav twb tsis tau Nkauj Mim li. Nkauj Mim, hav zoov loj dav tag npaum li no, koj nyob rau qhov twg? Yuav ua li cas thiaj li yuav nrhiav pom koj? Hav zoov loj tag npaum no, tuaj li no xwb twb tsis paub hais tias xyov koj nyob rau qhov twg os Nkauj Mim. Cas yuav tu siab nuj nrho lawm xwb lauj. Hav zoov loj dav tag npaum li no, twb nrhiav tsis pom Nkauj Mim li. Lam mus lawm tom cov niag roob zeb tod saib zoo li cas. Yog hais tias thaum kawg nrhiav tsis tau tsis pom ces ntshe yuav tau ua ib siab rov qab mus tsev xwb. Ub, tsov sav, dab tsov coj Nkauj Mim los nyob qhov no lawm ne. Tub Ntxawg thiaj li tau los mus rau tom cov kis zeb kis tsua. Thaum Tub Ntxawg los txog kiag rau ntawm qhov ze cov kis zeb kis tsua, ua cas cia li hnov tib neeg tham lus lub loos lub loos tom hauv ntej tuaj. Tub Ntxawg thiaj li maj mam los mus xauj na has ua cas ho yog Nkauj Mim thiab dab yawm tsov tswv xyam nrog rau ob niag me nyuam poj ntxoog. Lawv tseem nyob tom lawv qhov chaw nyob uas yog tom cov kis zeb kis tsua. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas dab yawg ntxoog tsov tswv xyam thiab ob niag me nyuam poj ntxoog tab tom tawm mus nrhiav noj sab nraud. Yog li ntawd Tub Ntxawg thiaj li ntsia xauj thaum dab yawg ntxoog thiab ob niag me nyuam poj ntxoog mus dhau tag lawm, Tub Ntxawg thiaj li maj mam nyas los mus rau pem Nkauj Mim. Thaum Tub Ntxawg los txog ze Nkauj Mim, Tub Ntxawg thiaj li hu Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim, koj nyob ntawm no los? Kuv tuaj nrhiav tau koj lawm os. Tub Ntxawg, yog tiag los dag na? Ua cas koj ho tuaj txog ntawm no? Tub Ntxawg, hav zoov nuj txeeg deb ua luaj no, koj tuaj ib leeg xwb los? Nkauj Mim, kuv tuaj ib leeg xwb os. Ua cas koj yuav tuaj nyob thaj chaw zoo li no ib leeg xwb? Kuv hlub koj heev li os Nkauj Mim. Tub Ntxawg, lub neej los nrog dab nrog tsov nyob rau tom hav zoov ces zoo li no xwb os. Twb tau ntev tag npaum li no lawm, koj tseem lawv kuv qab tuaj dab tsi? Kuv ces twb los ciaj dab tsov poj niam tag. Nkauj Mim, txawm yuav zoo li cas los hnub no kuv tuaj nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav coj koj rov qab mus tsev os. Tub Ntxawg, tsam no dab tsov yuav rov qab los lawm, yog li ntawd koj khiav mus nkaum, ib tsam tsaus ntuj dab tsov rov qab mus nrhiav noj tag lawm, wb mam li khiav mus nawb. Thaum no dab tsov yawg ntxoog thiab ob niag me nyuam poj ntxoog mus nrhiav noj yuav rov qab los ntawm chaw lawm. Yog li ntawd Nkauj Mim thiaj li hais kom Tub Ntxawg khiav mus nkaum, nyob tos txog ib tsam tsaus ntuj, dab yawg ntxoog thiab ob niag me nyuam poj ntxoog rov qab mus nrhiav noj hmo ntuj lawm, Nkauj Mim thiab Tub Ntxawg nkawd mam li nyiag kev khiav los mus thiaj li yuav tau. Ces Tub Ntxawg txawm khiav los mus nkaum lawm. Dab yawg ntxoog tsov tswv xya thiab ob niag me nyuam poj ntxoog mus nrhiav noj txog caij rov qab los, lawv thiaj li rov qab los ntawm Nkauj Mim lawv chaw so chaw nyob. Hmo ntawd txog rau qhov lig yuav txog ib tag hmo, Nkauj Mim thiaj li saib zoj yawm dab tsov tswv xya thiab ob niag me nyuam poj ntxoog tsaug zog heev ua qaj qaug nyos lawm. Thaum no Nkauj Mim thiaj li maj mam sawv khiav los mus rau ntawm Tub Ntxawg. Ces Tub Ntxawg thiab Nkauj Mim nkawd thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw uas yog dab tsov tswv xya thiab Nkauj Mim lawv tau nyob tau so ntawd tawm khiav los mus lawm. Thaum Nkauj Mim thiab Tub Ntxawg nkawd khiav tawm los mus lawm, dab yawg ntxoog tsov tswv xya pw zoo dab ntub mam li tsim sawv los, ua cas ntsia qhov twg saib qhov twg tsis pom Nkauj Mim nyob zoo li qub lawm. Thaum no dab yawg ntxoog tsov tswv xya mam li tsa thiab hu ob niag me nyuam poj ntxoog sawv los. Lawv mam li sawv los nrhiav thiab saib ua cas tsis pom Nkauj Mim nyob rau qhov twg zoo li yav tag li lawm. Mos hlub thiab mos siav, ntuj teb tag hmo li no ua cas tsis pom neb niam li lawm? Neb niam mus rau qhov twg lawm? Yawg, puag ta thaum peb pw, niam twb nyob ntawm no xwb ne. Tej zaum niam sawv mus tso quav tso zis qhov twg lawm xwb kaj. Ntuj teb tag hmo li no ntxim yuav tsis mus ntev npaum li no na. Tej zaum ntshe yog muaj dab tsi tshwm sim lawm pob ob tug me nyuam. Yog lawm mas ib yam, txhua txhua zaum twb tsis zoo li no na, ua cas zaum no zoo nkaus txawv ua luaj. Ntshe tsam ib ntsis muaj tib neeg ho tuaj nyiag coj wb niam mus lawm ne. Xyov li nawb ob tug me nyuam, ua cas zoo nkaus txawv txawv li. Es yuav tau nrhiav neb niam nawb, tsam ib ntsis ho muaj tib neeg tuaj nyiag coj neb niam mus lawm. Nkauj Mim, puas sab koj? Tub Ntxawg, sab heev li os, kuv dhia tsis taus li lawm os, yuav ua li cas, kuv sab heev li lawm na. Nkauj Mim, maj mam ua tiag dhia mus lawm tom ntej tod, kom deb zog wb mam li so, tsam ib ntsis dab tsov ho los caum tau wb os na. Tub Ntxawg, sab heev li os, kuv mus tsis taus li lawm. Nkauj Mim, wb twb los deb heev li lawm, tej zaum dab tsov yuav caum tsis tau wb lawm os. Khiav Nkauj Mim, dab tsov caum wb lawm. Koj yog leej twg, koj tseem yuav coj Nkauj Mim khiav mus rau qhov twg? Khiav, Tub Ntxawg, khiav tsis tau li os, sab dhau os, yuav ua cas, khiav tsis tau tau li os. Txoj Miav, nrhiav kiag ib rho qhov zoov los rau tom qhov roj no lawm, twb yog kaj ntug thiab, txhob ntshai, khiav tiag, tej zaum yuav pom kev lawm, dab tsov yuav tsis caum wb los. Yog, kaj ntug lawm, pom kev os, wb tsis tau luag caum niam pab, tsam ib ntsis muaj neeg pom lawv ho xuas phom thiab xuas ntaj xuas huv tua peb ne yog. Ho, tau ntshai kawg os, tsis tau luag os. Ua yog ob tug me nyuam, cas txawm kaj ntug lawm thiab, peb caum tsis tau neb ne yom. Yuav ua cas kaj ntug lawm thiab peb mus los ntshe muaj neeg los pom peb thiab, yuav ua cas? Yog, kaj ntug thiab pom kev lawm ces peb tso tseg li no, txawm peb yuav mus los tsis zoo qhov twg tuaj, tsam ib ntsis muaj neeg pom ces lawv xuas phom rau peb ces peb ho khaws tuag ces haj yam tsis zoo dab tsi os. Kaj ntug ces peb tso tseg li no, lwm hmo tsaus ntuj tso peb mus yom.